Pamiarsa, Badan Pengawas Pemilu Kabupaten Bangli nincapang ngamargiang sosialisasi pengawasan pemilu partisipatif antuk nyarengang makudang-kudang krama miwah komunitas. Pinih anyar Bawaslu nyarengang para seniman antuk aktif nyelehin pamargi pemilu. Ring sajeroning ngicénin pangweruhan indik pemilu majeng para seniman, Bawaslu Kabupaten Bangli ngamargiang sosialisasi pengawasan pemilu partisipatif magenah ring Kintamani. Ketua Bawaslu Kabupaten Bangli, I Nengah Purna maosang, anutin amanat Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum, Pasal 94 ayat 1 disebutkan bahwa dalam melakukan pencegahan pelanggaran pemilu dan pencegahan sengketa proses pemilu, Bawaslu bertugas meningkatkan partisipasi masyarakat dalam pengawasan pemilu. Malarapan sosialisasi pengawasan pemilu partisipatif inucap kaaptiang seniman sida nglimbakang becik ngenénin pengawasan partisipatif majeng krama nglintangin sesolahan seni. Antuk ngunggahang pangweruhan napi sané dados miwah sané nénten dados sané kamargiang salami pamargi pemilu. Paiketan dané taler ngaptiang para seniman nyarengang krama mangdané purun nglapor yéning manggih dugaan pelanggaran pemilu majeng pengawas pemilu sané nampek. Asapunika taler Ketua Bawaslu Provinsi Bali Ketut Aryan ngaptiang majeng para seniman ring Bangli, mangdané sida aktif nglimbakang pengawasan partisipatif majeng krama. Santukan para seniman puniki arang pisan masadu arep sareng krama malarapan sesolahan seni. Anggota Bawaslu Kabupaten Bangli I Nengah Mulyarta ngawewehin, pidabdab sané ngawinang paiketan dané nyarengang seniman salami pamargi pemilu santukan seniman munggah ring genah sané sampun masikian sareng krama, napi malih napi sané kawedar olih seniman dangan karesepang olih krama. Dayu Swasrina, Bali Post.